Assalamualaikum, kembali bersama saya Terkesima. Berdebar hati berdebar, keras darahku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Sungguh aku malu, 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 malu mengutarakan hasratku. Sungguh aku ragu, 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 ragu mengatakannya padamu. Berdebar hati berdebar, keras darahku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Oke deh buat kawan-kawan dimana saja berada, baik yang TKW ataupun kru biru ataupun seluruh kawan-kawan semua di Indonesia. Selamat menjalankan ibadah puasa dan selamat menunggu buka puasa. Oke. Sudah kurangkai kata untuk mengungkapkan rasa, tapi di hadapanmu semua buyar tak menentu. Grogi kali ya, saking cantiknya. Jangankan untuk merayu, apalagi mencumbu, bahkan memandang matamu ternyata aku tak mampu. Terkesima diriku memandang pesonamu, gugup keluh dan ragu memandang wibawamu. Berdebar hati berdebar, keras darahku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Asik. Buat kawan-kawan dimana saja berada, selamat menjalankan mudik. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan ya. Amin insyaallah. Sudah kurangkai kata untuk menyampaikan rasa, tapi di hadapanmu semua buyar tak menentu. Jangankan untuk merayu, apalagi mencumbu, bahkan memandang matamu ternyata aku tak mampu. Terkesima diriku memandang pesonamu, gugup keluh dan ragu memandang wibawamu. Berdebar hati berdebar, keras darahku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Sungguh aku malu, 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 malu mengutarakan hasratku. Sungguh aku ragu, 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 ragu
mengatakannya padamu. Gila tuh cewek, saking cantiknya, saking tajam matanya, saking ada wibawanya, sampai gak kuat mandang. Berdebar hati berdebar, deras darahku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Oke, terima kasih buat yang telah mendengarkan ya dengan sudi.